Уе зӕр хорз, Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ йӕм бар чи дары, уыдон. Архайын хъӕуы ууыл, цӕмӕй нӕ алы изӕр амондджын уа. Уый ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ уыцы нысанмӕ цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕ уын ӕй зӕгъы, йӕ ахӕм уыди мӕ разныхас. Ныр та рахизӕм нӕ абоны программӕмӕ, сахаты дӕргъы ӕрныхас кӕндзыстӕм цымыдисаг хъуыддӕгтыл. Цы уазджытӕ нӕм уыдзысты, уыдон та чысыл фӕстӕдӕр нӕ фарстатӕ иу гыццыл афӕлмӕцын кӕндзыстӕм. Бынтон чысыл куы уыдтӕн, уӕд ма хъуыды кӕнын, мӕ бабайы кӕрты уыд нӕ Волга, нӕ сыхӕгты Волга, ӕмӕ-иу цыдысты адӕм, цӕмӕй йӕ феной, цы у ай, зӕгъгӕ. Сыхӕгтӕ бауай-бауай кодтой, зӕгъгӕ, цы уыдзӕн хай ацы Волга, цы у нӕ дуджы хӕдтулгӕ сарӕх ис. Йӕ дзыпп кӕмӕн нӕ амоны, уый дӕр архайы балхӕныныл ӕмӕ куыд зын вӕййы шофырӕн цӕугӕ-цӕуын гуыпп, зӕгъгӕ, куы фехъусы, уӕд. Уыцы ӕнӕнхъӕлӕджы фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуынц фӕндӕгты аххосӕй, уӕлдайдӕр та зымӕджы фӕстӕ сӕ дзыхъхъытӕ ӕнауӕрдгӕ раргом кӕнынц. Цӕмӕн сты нӕ фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры ӕмӕ цы куыст цӕуы хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕныныл тыххӕй? Уый тыххӕй нӕ фарстатӕн дзуаппытӕ дӕтдзӕн нӕ студийы уазӕг, Дзӕуджыхъӕуы транспорты ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг хӕдивӕг сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Габеты Чермен. Де зӕр хорз, Чермен. Де зӕр хорз. Чермен, цӕгӕйдӕр тынг зын вӕййы, уыцы гуыпп куы фехъусӕм, уӕд. Цӕмӕн у афтӕ, мӕнӕ фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры цӕмӕ сты? Уый тыххӕй нын дзуапп куы раттис тынг зӕрдиаг фӕнды нӕ. Тӕккӕ нӕ фӕндӕгты уавӕр ахӕм у мӕ сӕ фылдӕр рдӕг ницы хъуаг сты. Машинӕтӕн сын, хӕдтулджытӕн сын сӕ бон ӕнцонтӕй цӕуын у. Фӕлӕ ис ахӕм фӕндӕгтӕ дӕр, фӕндӕгтӕ кӕцытыл кӕмдӕр дзыхъхъытӕ, кӕмдӕр ӕндӕр хӕлдтытӕ ис мӕ иуыл кусӕм тӕккӕ, цӕмӕй сӕ афоныл ремонт кӕнӕм ӕмӕ хӕдтулгӕтӕн сӕ бон ӕнцонтӕй ма тагъд уа цӕуын, кӕдӕм цӕуынц, уырдӕм. Ӕмӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, кусут бӕлвырд транспортон компанитимӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, ныффыссут куыд контракт, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыцы контрактмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, транспортон компани скодта асфальт, фӕндаг ӕмӕ йӕ исын иу рӕстӕг кӕд цас хъуамӕ лӕггад кӕна адӕм ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ йӕ лӕггад нӕ бакодта ӕмӕ рӕстӕгӕй раздӕр фехӕлд, уӕд куыд у исты сымахмӕ исты мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй транспортон компани фӕндаг скӕна? Ис кӕннӕ. Ахӕм хабар куы рцӕуы, уӕд цы рӕстӕг ын лӕвӕрд иумӕ раздӕр куы фехӕла фӕндаг, уӕд контракты фыст вӕййы Тӕккӕ дзы ис авд азы фыст. Хъуамӕ фӕндаг скӕной фӕстӕ авд азы фӕкуса, цӕмӕй йыл машинӕтӕ цӕуой ӕмӕ мацӕуыл тыхсой. Уыцы рӕстӕгӕй раздӕр куы фехӕла дзы искӕцы гӕбаз, уӕд чи йӕ кодта, уымӕ ныффыссӕм писмо, ӕмӕ дзы вӕййы фыст, цӕмӕй цы куыст бакодта ӕмӕ кӕцы фехӕлди, уый сраст кӕна, асфальт ногӕй сӕвӕра, кӕннод дӕ ӕндӕр исты куыстытӕ хъӕуа, уӕд сӕ хъуамӕ йӕхи хардзӕй фӕстӕмӕ скӕна авд азы дӕргъ. Мӕн уыцы контракты условитӕ дӕттынц тӕккӕ дзӕбӕх фадӕттӕ, цӕмӕй фӕндаг цыбыр рӕстӕг нӕ, фӕлӕ даргъ рӕстӕг йӕ куыст кӕна. Ма зӕгъӕм, фарон, фарон райсом, фарон чи хъуамӕ скодтаид фӕндӕгтӕ, уыдон иууылдӕр конд ӕрцыдысты сӕ контрактмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, цалцӕг сӕ кодтой. Ӕви дзы уыди ахӕм компанитӕ, кӕцытӕ не скодтой цалцӕг афоны? Фӕндаг аразын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Алцыдӕр вӕййы фӕндаг аразгӕйӕ. Куы къӕвда рауары, куы техникӕ фехӕлы, куы завод фехӕлы, куы цыдӕр нӕ вӕййы. Алы бон дӕр цыдӕр хабӕрттӕ ӕрцӕуы, фӕлӕ фӕндаджы кусджытӕ сӕ бон цы у, уый кӕнынц, сӕ цы тых сӕм уыдон иууылдӕр уый дӕттынц, цӕмӕй нӕ фӕндӕгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной азмӕ. Фарон чи куыста, уыдон уыцы транспортон компанитӕ, куыд зӕгъут, се ппӕт дӕр цы хъуамӕ скӕной, уыдон скодтой. Мах сын сӕ куыстытӕм ӕркастыстӕм. Ӕмӕ сӕм кӕсгӕ дӕр афтӕ уӕлӕнгай нӕ, фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркастыстӕм. Лабораторийы анализтӕ систа, асфальтӕй слыг кодтой гӕбӕзтӕ ӕмӕ сӕ лабораторийы. Анализ сын скодтой. Ӕмӕ анализтӕ бавдыстой, се ппӕт фӕндӕгтӕ конд кӕцытӕ сты, уыдон цӕуынц Уӕрӕсейы цы нормӕтӕй, уыдон ацыдысты. Кӕмдӕр иу дыууӕ раны гыццыл цыдӕр кӕнӕ лабораторийы кӕнӕ ацӕуа результаттӕ, уӕд тагъд рӕстӕджы сӕ куыст фарстатӕ нӕм кӕм и, уыцы еттӕм уайтагъддӕр баивтой ӕмӕ куысттӕ Ӕмӕ райстам. Ир афтӕ зӕгъ, къӕвда ӕруармӕ афтӕ дарддӕр ӕмӕ ахӕм цаутӕ уыд ӕмӕ къӕвдайы рӕстӕг арӕзтой фӕндаг. Нӕ, Уый ӕвӕццӕгӕн раст нӕу, аразынӕй нӕй. Тӕккӕ мах цы заман цӕрӕм, тӕккӕ горӕт Дзӕуджыхъӕуы тӕккӕ цас фӕндӕгтӕ уыдонмӕ гӕсгӕ иу азмӕ, дыууӕ азмӕ не сдысты арӕзт. Ӕмӕ сӕ уӕд арӕзтой иухуызон тӕккӕ ног технологитӕ, ног материалтӕ. Бар дӕттынц нын, гыццыл къӕвда куы уара, уӕд ис цыдӕр куыстытӕ кӕнӕн. Фӕлӕ тынг къӕвда куы уара, уӕд куыстытӕ бауромынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц цалынмӕ хур ракса. Кӕннод та фӕстӕ сӕхицӕн зындӕр уыдзӕн авд азы хъуамӕ уыцы фӕндагмӕ кӕсой ӕмӕ дзы исты куы фехӕла, уӕд ӕй сӕхи хардзӕй хъуамӕ ма скӕной. Ӕмӕ тӕккӕ фӕндаг чи фӕкӕны, уымӕн ӕнцондӕр мӕ хуыздӕр у гыццыл фӕлӕууын, цалынмӕ къӕвда баурома. Ӕрдзӕй бауадза. О, цӕмӕй ӕрдз бауадза, амӕй фӕстӕ дарддӕр кусынмӕ йӕ куыст цӕмӕй хуыздӕр рауайа. Ӕмӕ уӕддӕр мӕм диссаг кӕсы, афтӕ зӕгъыс, мах анализты дӕр скӕнӕм, афтӕ дарддӕр фӕндагмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕндӕгты уавӕр бынтон хорз нӕу. Ды афтӕ зӕгъыс, цыма бынтон ӕвзӕр нӕу ӕмӕ та бынтон хорз нӕу. Ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕ рауайа афтӕ, уымӕн нӕ зон, цавӕр дзуапп ис абон. Ер, кӕс-ма, горӕты тӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы ис 600 километр фӕндаджы. Ӕмӕ сӕ иу азмӕ нӕ скӕнӕн, дыууӕ азмӕ, ӕртӕ азмӕ дӕр сӕ нӕ скӕнӕн. Фӕлӕ нӕ бон цы у, уый сын кӕнӕм. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы, фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азмӕ, дыууӕ-ӕртӕ азмӕ цы фӕндӕгтӕ конд ӕрцыдысты, уыдоныл исты куы рцӕуы, уӕд сӕ, куыд загътон, уый размӕ сӕхи хардзӕй чи сӕ кодта, уыдон проблемӕтӕ фӕстӕмӕ сӕ скӕнӕг куыд хъуамӕ уой, афтӕ. Фӕлӕ ис ахӕм фӕндӕгтӕ раджы конд кӕцытӕ ӕрцыдысты. Тӕккӕ машинӕтӕ нӕ республикӕйы, мӕнмӕ гӕсгӕ та Дзӕуджыхъӕуы афӕдзмӕ алы афӕдз 5000 машинӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны алы афӕдз дӕр. Фӕлӕ фӕндӕгтӕ уыцы нагрузкӕйыл нымад нӕ уыдысты, сарӕзтой, сӕ бындур рагӕй вӕрд бацыди. Мӕ уый тыххӕй нӕ фӕразы уыйбӕрц машинӕтӕ, уыйбӕрц уӕзтӕккӕ ис машинӕтӕ, уӕззӕуттӕ чи ласынц, уый. Азӕй-азмӕ сӕ бон у ласын уӕззаудӕр материалтӕ ӕмӕ грузтӕ. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ нымад цӕуылнӕ уыдысты, уыдонӕн нӕ быхсынц мӕ хӕлынц. Мӕ хӕлгӕ тагъддӕр кӕнынц машинӕты фӕдыл. Мах нӕ бон цы у, уый кӕнӕм заданитӕ лӕвӕрд вӕййынц алы бон дӕр. Дзыхъхъ фӕзынди. Мӕ цӕмӕй тагъд скӕной, цӕмӕй дынджырдӕр ма кӕна ӕмӕ ӕнцондӕр цӕуын уа машинӕтӕн, уыцы куыст кӕнӕм. Ӕмӕ куы аныхас кӕнӕм, аныхас кӕнӕм пълӕнттыл, уӕд фароны цавӕр пълӕнттӕ уӕм уыд скӕнын, цас фӕндаджы ӕмӕ цас скодтат, стӕй ацы аз уӕм цавӕр пълӕнттӕ ис, ууыл аныхас кӕнӕм. Фарон скодтам стыр уынгтӕй, куы зӕгъӕм, уӕд 35 уынджы стыр гӕбӕзтӕй сӕ скодтам. Мӕ уымӕй уӕлдай та ма мӕнӕ дзыхъхъытӕ кӕй хонынц, уыдон та иу 150-мӕ хӕстӕг. Алы уынгыл дӕр кӕмдӕр иу дзыхъхъ, кӕмдӕр дыууӕ, кӕмдӕр цалдӕр. Уыдон алы бон дӕр цӕуы уыцы куыст. Фӕлӕ мӕнӕ стыр гӕбӕзтӕ уынгтӕн 35 конд ӕрцыди. Мӕ сӕм тӕккӕ фарстатӕ никӕмӕй, нӕ цӕрджытӕм, нӕ администрацимӕ дӕр. Тынг хорз кусынц, лӕууынц. Ацы аз хъавӕм скӕнынмӕ, ацы аз байдайдзӕн националон проект Дзӕуджыхъӕуы агломерацимӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый фӕдыл хъуамӕ скӕнӕм дыууын авд уынджы, нӕ пълӕнтты ис кӕнӕ дыууын авд уынджы. Цӕмӕй горӕты цы фӕндӕгтӕй уыдонӕн сӕ фылдӕр хай Тӕккӕ цы нормӕтӕ ӕмӕ требованитӕ, уыдонӕн уыдонмӕ уыдонӕн соответствовать кӕна. Ӕмӕ сӕйрагдӕр уынгтӕ кӕцытӕ сты? Ну, сӕйрагдӕр уынгтӕ, мӕмӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны, нӕ сӕйрагдӕр уынг Къостайы уӕрӕх уынг, Къостайы проспект, Даваторы проспект. Тӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм, ӕвзарӕм уыцы фӕндӕгтӕ сӕ фылдӕр мӕ тынгдӕр хӕлд чи сты, уыдон тӕккӕ мӕнӕ цӕттӕ цӕуы, цы план цӕттӕ кӕны. Тагъд рӕстӕджы фӕуыдзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ гыццыл ӕрдзнӕг бауадза, уӕд куыстытӕ дӕр байдайдзысты. Ӕмӕ ахӕм план уым ис, зӕгъӕм, се ппӕты сӕйрагдӕр уынгтӕ мах хъуамӕ скӕнӕм уыцы бонтӕм, уыцы мӕйтӕм. Куыд уыдзӕн? Уый уже контракты фыст уыдзӕн. Уыцы хабар кӕд кӕцы бонмӕ хъуамӕ скӕной ӕмӕ кӕцы мӕймӕ, фӕлӕ фӕндаджы куыст цалынмӕ ӕрдз уадзы, цалынмӕ хур кӕсы, уӕдмӕ цас нӕ уадзы кусын, уыйбӕрц фӕкусынц транспорты компанитӕ, транспортон компанитӕ. Зымӕг зымӕг куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд уже куысттӕ хъуамӕ фӕуой ӕмӕ сӕ сабыргай байдайой сдавать кӕнын. Ердохимӕ куыд кӕсы, уӕ куыстӕй сымах разы стут ӕмӕ адӕмы хъӕстытӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕнынц ӕви нӕ? Зын у зӕгъын афтӕ фыццаг хаттӕй, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы цӕрӕм ӕмӕ уыцы дыууӕ фарстайы се ппӕт дӕр зонынц ӕмӕ дзы иу фӕндӕгтӕ у. Фӕндӕгтӕ бирӕ и, машинӕтӕ ноджы фылдӕр. Фӕндӕгтӕ нӕ фӕразынц, куыд загътон, машинӕтӕ азӕй-азӕй фылдӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Технологитӕ та нӕ успеват кӕнынц, не ййафынц уыцы машинӕты, машинӕтӕ куыд рӕзынц, уыцы темп не ййафӕм. Фӕлӕ тӕккӕ Уӕрӕсейы Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербург институтты ног технологитыл кусынц, цӕмӕй материалтыл кусынц, ног асфальт цӕмӕй конд у, змис, хуыр ӕмӕ битуммӕ тӕккӕ ног битумы составтӕ хъуыды кӕнынц. Щебенӕн дӕр йӕ хуыз алыхуызон вӕййы ӕмӕ цы куыст цӕуы, цӕмӕй материал хуыздӕр уа ӕмӕ фидардӕр. Уыцы материалӕй цы фӕндӕгтӕ тӕккӕ саразӕм, уыдон фылдӕр лӕудзысты ӕмӕ фылдӕр кусдзысты адӕмӕн. Мӕнӕн ис фӕндтӕ, цӕмӕй уыцы материалтӕ сабыр рӕстӕг иу азмӕ ӕмӕ дыууӕ азмӕ нӕ аивӕн. Уый тыххӕй мӕ заводтӕн дӕр сӕ ифтонгтӕ нӕ уадзынц ӕмӕ сӕ заводтӕ гыццылгай сӕ ифтонгтӕ ивдзысты ӕмӕ уый фӕдыл материалы качество рӕздзӕн ӕмӕ уыцы материалӕй фӕндӕгтӕ кӕндзысты ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕндзысты фӕндӕгтӕ. Бӕргӕ, азӕй-азмӕ хуыздӕр куы кӕниккой фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ ахӕм фарста ма мӕм ис, зӕгъӕм, шофыр фӕндаджы аххосӕй йӕ машинӕйыл исты ӕрцыд, уӕд йӕ бон кӕдӕм у йӕ хъаст ахӕссын? Уыцы транспортон компанимӕ у бацӕуын йӕ бон? Машинӕ йӕ цалх гӕсгӕ, зӕгъӕм, уыцы дӕнцӕг райсӕм, уӕд фӕндӕгтӕ хауынц Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ ӕмӕ сыл дзуапп дӕтты администраци горӕты. Уыцы адӕймаг хъуамӕ ӕрбацӕуа администрацимӕ, ныффысса хъуамӕ ныффысса йӕ проблемӕ цӕм у, ӕмӕ гӕххӕтт радта администрацимӕ. Ӕмӕ мах уыцы фарстам ӕркӕсдзыстӕм. Афтӕ зӕгъӕм, уыцы цы дзыхъхъы ныххауди, уый кӕйдӕр къахт куы уа, кӕннод чидӕр дон уагъта хӕдзармӕ, чи газ, чи токмӕ, уый фӕдыл куы баззайа уыцы фӕндаг ӕнӕ фӕстӕмӕ ӕнӕ калдӕй ӕмӕ ӕнӕ ӕфснайдӕй, уӕд иу фарста уыд фарста уӕддӕр цӕуы администрацимӕ, фӕлӕ администраци дарддӕр агуры, кӕй аххосӕй ӕрцыди уыцы хабар, уый. Дзыхъхъы куы ныххауа, ӕнӕуый дзыхъхъы, уӕд та фӕндагмӕ чи кӕсы, уыцы организаци, подрядчик кӕй схонӕм, Мӕ задани лӕвӕрд кӕд уыди, мӕ кӕд афоныл не скодта ӕмӕ дзы уый тыххӕй машинӕ ныххауди, уӕд фарста цӕуы подрядчикмӕ. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, сымахмӕ ӕрбацӕуынц? Иуылдӕр махмӕ цӕуынц. Иуылдӕр. Ӕмӕ домгӕ дӕр махӕй кӕнынц. Ер зӕгъӕм, цас, цас адӕймаджы ӕрбацыдысты ӕмӕ цасӕн скодтат сӕ хабар? Кӕс-ма, азмӕ, мӕнӕ ивгъуыд азы 10-15 хатты мӕнмӕ гӕсгӕ уыди адӕм ӕрбацыдысты уыцы проблемӕимӕ ӕмӕ Афтӕ ӕнцон сын фӕкӕсӕм сын нӕ бон куыдӕй у. Фӕхъӕуы сӕ сӕ машинӕ цы фехӕлди, цӕмӕй сын ӕй или мах саразӕм, кӕннод сын исты фӕкӕсӕм сӕм саразынмӕ, фӕлӕ афтӕ ӕнцон кӕнгӕ нӕу. Суды уылты куы нӕ йӕ рӕстдзинад куы нӕ бацамона, уӕд ын махӕн дӕр нӕ бон ницӕмӕй у фӕкӕсын. Уыцы хабӕрттӕ суды уылты, тӕрхондоны уылты кӕнгӕ сты тӕккӕ рӕстӕг. Стыр бузныг дын, Чермен, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Нӕ шофыртӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цалынмӕ фӕндӕгтӕ бынтон не схорз уой, уӕдмӕ къӕрцхъус ут. Нӕ студийы та уыди Габеты Чермен. Стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Ныр та рекламӕмӕ ахизӕм. Диссаг сты фыдӕлтыккон таурӕгъты хатт дзы ӕцӕгдзинадмӕ ӕрхъуыдыгонд цау кӕм сты, уый зын раиртасӕн вӕййы. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ Хуыцау зӕхх куы сфӕлдыста, уӕд хуым бакодта Тутыры галтыл. Цавӕр дзуар у Тутыр ӕмӕ йын куыд бӕрӕг кодтой йӕ бон, бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусӕг Хъуысаты Зӕлинӕ ӕмӕ нӕ зынаргъ уазӕг Касаты Аслӕнбег. Уе зӕр хорз! Тынг ӕхсызгон мын у абон кӕй ӕрбацыдыстут. Амонджын изӕртӕ у цӕуӕт ӕмӕ уын фарн бадзурӕд. Бузныг, стыр бузныг, Зӕлинӕ. Фыццаг фарста мӕм уыдзӕн дӕумӕ, Зӕлинӕ. Цавӕр бӕрӕгбон уыд нӕ фыдӕлтӕн ӕмӕ куыдӕй бӕрӕг кодтой, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзур. Нӕ рагон фыдӕлты уырнынад ӕмӕ сӕ мифологон зонынадмӕ гӕсгӕ Хуыцау дуне куы сфӕлдыста, уӕд алцӕмӕн дӕр радта хицӕн тыхтӕ. Йӕ зӕгъӕм, хурӕн, мӕйӕн, стъалытӕн, ӕрдзӕн, ӕдӕппӕтӕй дӕр адӕймагӕн дӕр. Фӕлӕ алкӕддӕр уыцы тыхтӕ иухуызон нӕ вӕййынц ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрбацӕуы ӕмӕ фӕлӕмӕгъдӕр вӕййынц. Йӕ зӕгъӕм, хур фӕззӕгмӕ хӕстӕг куыд йӕ тых куыд басӕтты, нӕ, афтӕ ӕрдз дӕр афынӕй вӕййы. Ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ сӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ се гъдӕуттӕ арӕхдӕр баст уыдысты уыцы гъдауимӕ ӕмӕ ӕрдзӕн ӕмӕ хурӕн сӕ куывды руаджы баххуыс кӕнын сӕ тыхтӕ раздахын ӕмӕ сӕ ныффидар кӕнын. Ӕмӕ райдианӕй нӕ бӕрӕгбӕттӕ нымайын-иу райдыдтой хурхӕтӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ног мӕймӕ гӕсгӕ. Йӕ абон цы бӕрӕгбоны кой кӕндзыстӕм, уый дӕр тынг цымыдисаг бӕрӕгбон у. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрӕджы дӕр телеуынынады дзырдтон, сылгоймагӕн ирон дзуӕртты ном дзурӕн не мбӕлыди. Ӕрмӕстдӕр Алардыйӕн, Хуыцаудзуарӕн ӕмӕ бынаты хицауӕн, табу сӕхицӕн уӕд. Йӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ наукон куыст куы кӕна адӕймаг, уӕд ын ӕнӕсдзургӕ дӕр нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕн бахатыр кӕнӕд, уӕддӕр зӕгъон. Тутыры ном-иу сылгоймӕгтӕ дзырдтой ӕфсӕн ӕфсӕндзыхты бардуаг, зӕгъгӕ, ӕфсӕндзыхтӕ хуыдтой бирӕгъты. Уымӕн ӕмӕ Тутыр у бирӕгъты бардуаг. Ӕмӕ Тутыр хъахъхъӕны хӕдзарон фосы бирӕгътӕй. Стӕй Тутыр адӕмӕн хӕзнатӕ куры иннӕ бардуӕгтӕй, иннӕ дзуӕрттӕй ӕмӕ сӕ сӕрыл хӕцы. Ахӕм стыр тыхтӕ ин лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуыцауӕй. Йӕ Тутыры бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц мӕнӕ куыд ӕй ӕмбарӕм, урсы къуыри нӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ урсы къуыри ӕрхӕццӕ вӕййы, мӕ уыцы урсы къуыри куы фӕвӕййы, сӕрфтӕ къахӕн ӕндӕр хуызы йӕ хонӕм, нӕ, уӕд къуырисӕрӕй райдайынц Тутырты къуыри, нӕ, райдайы Тутырты къуыри. Мӕ уый у комдарыны рӕстӕг. Ӕмӕ алы бонӕн дӕр ис йӕхи мидис. Йӕ зӕгъӕм, къуырисӕры ком фӕдарынц нӕлгоймӕгтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ фӕдардтой иу ком райсомӕй сихормӕ. Сихоры та-иу скодтой ӕртӕ чъирийы, цӕхджын чъиритӕ ӕмӕ цӕкуытӕ. Чъиритӕ-иу нымад ӕрцыдысты Тутыры номыл, цӕкуытӕ та Лӕгты дзуары бӕхӕн. Лӕгты дзуары бӕхӕн. Уӕлдай ком та дардтой фыййӕуттӕ. Фыййӕуттӕ та-иу дардтой ком райсомӕй суанг изӕрмӕ, цалынмӕ хур нӕ аныгъуыла, уӕдмӕ. Ӕмӕ уыдонӕн та уыди уӕлдай ӕгъдау, райстой-иу дур, сбастой-иу ӕй йӕ ронӕй ӕмӕ-иу скуывтой Тутырмӕ, цӕмӕй сын сӕ фос хъахъхъӕна бирӕгътӕй. Бирӕгътӕй. Ӕрдыккаг бон та дыццӕг дардтой ком куыд сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ дӕр лӕгты дзуары номыл. Нӕлгоймӕгтӕ, ну, бӕрӕг у цӕй тыххӕй, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ та дардтой ком ӕфсымӕрты номыл, нӕ, ну, нӕлгоймӕгты номыл. Стӕй гыццыл лӕппу, лӕппутӕ, сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, йӕ ӕртыццӕг та уыди сылгоймӕгты комдарӕн бон, ӕмӕ йӕ ном уыди цъиуты комдарӕн, зӕгъгӕ. Ома, ома тутыр цъиутӕй хъахъхъӕна сӕмӕнӕутӕ. О, сӕмӕнӕутӕ. Цыппӕрӕм та уыди рӕстӕй бон, сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Уымӕн ис хицӕн ӕгъдау, бирӕ дзурӕн ын ис. Ну, цыбырӕй йӕ фӕстӕдӕр радзурдзынӕн, фӕлӕ уал тутыры ӕгъдӕуттӕ цымыдисаг сты. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ баст сты ног боны, ног азы ӕгъдӕуттимӕ. Афтӕ зӕгъынц, ома уый нӕ ирон адӕмы ног азыл нымад у. Раздӕры замантӕ ирон адӕммӕ нӕ, фӕлӕ рагон адӕммӕ бирӕтӕн уыди ацы рӕстӕг ног боны, уымӕн ӕмӕ ерма ирайнаг адӕмтӕй чи баззади, ныры ома кӕмӕн чи бахъахъхъӕдта йе гъдӕуттӕ, уыдон ма нысан кӕнынц Навруз Байрам, зӕгъгӕ, уый рагон ирайнаг бӕрӕгбон у, мӕ уый дӕр нысан кӕны ног бон, мӕ уый дӕр уалдзыгон хурхӕтӕнимӕ баст у. Цымыдисаг сты, тынг, тынг арф хъуыды ис ацы бӕрӕгбоны. Стӕй ӕмбарын хъӕуы уый, ӕмӕ Тутыры рӕстӕджы ахӕм стыр ӕгъдау ын уыдис, ӕмӕ туджджынтӕ дӕр ма-иу балымӕн сты уыцы рӕстӕджы. О, стӕй цыдӕриддӕр-иу конд ӕрцыди дзаумайӕ, уыдонӕн-иу лӕвӕрд уыди уӕлдай тых, ома тох кодтой ӕвзӕр тар тыхтимӕ, зӕгъгӕ. Йер ахӕм таурӕгъ дӕр ма ис, ӕмӕ лӕгты дзуар Реком аразгӕйӕ хъӕдырмӕг арвыста, мӕнӕ Тутыры рӕстӕджы чи райгуырди, уыцы галтыл. Бирӕ таурӕгътӕй цымыдисаг, фӕлӕ уал сывӕллӕттӕн та уӕлдай ӕгъдӕуттӕ уыди. Фыццаджыдӕр къуырисӕр куы райдыдта-иу, уӕд сылгоймаг бинонтӕн сылгоймӕгтӕй иу ком даргӕйӕ, ӕнӕдзургӕйӕ-иу бабадти ӕмӕ сырхындахӕй-иу тутыры сынчъытӕ кодта бинонтӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ мидӕг дарӕн. Се ппӕтӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр. Сывӕллӕттӕн та-иу быдтой сырхбӕттӕнтӕ мӕ-иу сӕ галиу къухыл бабастой хъахъхъӕныны гъдауы тыххӕй. Стӕй ма сывӕллӕттӕн-иу кодтой сӕрак, сӕрак чингуытӕ. Сӕракӕй-иу бахуыдтой чиныг ӕмӕ-иу йӕ хуылфы бавӕрдтой ӕртӕдигъон ӕфсӕйнаг. Уый дӕр-иу хъахъхъӕдта тар тыхтӕй. Стӕй сӕ-иу бакодтой куырдадзмӕ. Ӕмӕ сын-иу куырд сӕ къухтӕ ӕртӕ хатты сындӕггай ӕрхоста, ома сӕ фӕдзӕхсынц ӕмӕ сӕ тых бауадзой, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ бон уа тар тыхтимӕ тох кӕнын, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕ мацы ӕвзӕр цӕст бахӕццӕ уа. Стӕй мӕнӕ кодтой иу хъӕдырмӕгӕй дзуӕрттӕ ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй дӕр. Дзуар рагӕй дӕр ирон адӕммӕ нысан кодта хур. Ӕмӕ-иу сӕ ахастой къутутӕм, ӕмӕ-иу скуывтой, цӕмӕй къутутӕ бӕркадджын уой. Ӕмӕ-иу фос кӕм дардтой, сыкӕттӕм дӕр-иу сӕ ахастой ӕмӕ сӕ-иу ныууагътой. Бирӕ, тынг бирӕ ӕгъдӕуттӕ, рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Цӕгӕй дӕр тынг бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ уыд ацы бӕрӕгбонимӕ баст. Ӕмӕ мӕ фӕнды рахизын Аслам, Аслӕнбегмӕ. Тӕккӕ дын ныхасы бар ратдзыстӕм. Аслӕнбег хуымӕтӕджы не рбацыд, уый тыххӕй мӕ райсом кӕндзысты, кӕд ӕрдз радта бар, уӕд кӕндзысты Тутыры бӕрӕгбон. Ирон театры фӕзына, афтӕ бамбӕрстон. Аслӕнбег та чи йӕ кӕндзӕн, уыцы къордӕй иу. Мӕ дын стыр бузныг зӕгъӕм, стӕй нын рад дзуапп ахӕм хъуыдымӕ куыд ӕрцыдыстут, фыццаг хатт ӕй кӕнӕм Ирыстоны. Бузныг фыццаджыдӕр сымахӕн, кӕй нӕ ӕрбахуыдтат ардӕм, мӕн ахӕм фадат кӕй фӕцис, уый тыххӕй. Ернан ахӕм хъуыды нӕм цӕмӕ ӕрцыдис, зӕгъгӕ, уыцы хъуыды ӕрцыдис нӕ республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хайады сӕргълӕууӕг Цогойты Батрадз ӕмӕ йӕ кусӕг Тъехты Эльбрусы хъуыдымӕ. Цӕмӕ ӕрцыдис, куы зӕгъай, уӕд та мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй хъусыс, Зӕлинӕ цас рӕсугъд хабӕрттӕ радзырдта уыдон, ӕмӕ Абон ирон ӕгъдӕуттӕй, ирон бӕрӕгбӕттӕй кӕцыдӕртӕ бынтон ферох сты, чидӕртӕ, кӕцыдӕртӕ та дзы бӕрӕг кӕнынц ӕрмӕстдӕр иугай адӕймӕгтӕ, ӕмӕ уымӕн йӕ сӕйрагдӕр аххосаг у горӕт. Уымӕн ӕмӕ адӕм хъӕуты куы цардысты, уӕд ӕнцондӕр уыдис, уымӕн ӕмӕ уым хистӕртӕ зыдтой, кӕдӕй кӕдмӕ цы гӕнгӕ уыдзӕнис, уый ӕмӕ-иу дзы хал кӕуыл схауди иннӕ азмӕ, уый йӕ хъуыддаг зыдта иннӕ азмӕ. Фӕлӕ горӕтмӕ куы ралыгъдысты, уӕд уыцы ӕмхъӕуккӕгтӕ ныппырх сты, зӕгъӕм, иу дзы Ирыхъӕуы сӕр, иннӕ Бамы сӕр, ӕмӕ сын уыцы фадат нал уыд ӕмӕ рӕстӕджы уылӕнимӕ къуыбылой куыд фехӕлы, афтӕ сӕфт ӕрцыдысты ӕмӕ айрох сты гыццыл. Ӕмӕ цӕмӕй райсом, мӕнӕ абон мах куыд зӕгъӕм, зӕгъгӕ, не гъдӕуттӕ фесӕфтысты, райсом нӕ кӕстӕртӕ афтӕ ма зӕгъой, не гъдӕуттӕ ницуал баззадис, зӕгъгӕ, уый тыххӕй афтӕ сфӕнд кодтам, цӕмӕй йӕ райсом скӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тутыры бӕрӕгбон ныридӕгӕн аивгъуыдта, фӕлӕ райсом Хуыцауӕн фыццаджыдӕр табу радтан хъару, къухтӕ, къӕхтӕ, сӕр, эр райсом мит куы ара, уӕддӕр ӕй скӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ног азы мит нӕ уыдис ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм ирон ног азимӕ. Ӕндӕрхуызон зӕгъын, кӕд мит уара, уӕддӕр ӕй кӕндзыстӕм? Мит уара, къӕвда уара, их уара, уӕддӕр бӕрӕгбон райсом ирон театры фӕзыл арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Бахатыр кӕнут телеуынадмӕ кӕсджытӕ, ӕз раст нӕ загътон, мӕнӕн ӕй афтӕ загътой, ӕмӕ нӕ уыдзӕн. Уыдзӕн, уыдзӕн, ӕнӕмӕнг уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ бацӕудзынӕн. Уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕ фыццаджыдӕр Хуыцау раз дзырд куы зӕгъай, уӕд уый Хуыцауы хорзӕхӕн арӕзт у фыццаджыдӕр бӕрӕгбон. Ӕмӕ Хуыцау куы фӕсайа иу хатт, уӕд Хуыцау бахизӕд йӕхӕдӕг, фӕлӕ ӕртӕ хатты та дӕуи фӕсайдзӕн. Ӕмӕ куыд рауайа, афтӕ рауайӕд. Махӕн нӕ бон цы уа, ууыл бацархайдзыстӕм. Мӕнӕ Зӕлинӕ цы хорз хабӕртты тыххӕй радзырдта дзуӕртты, бацархайдтам, цӕмӕй райсом чи нӕм чи ӕрбацӕуа театры фӕзмӕ, уыдонӕн уыдзӕнис ирон хъӕзтытӕ, ирон хъӕзтыты формӕтӕ алыхуызӕттӕ, ӕрмӕй къухӕй ӕрмӕй хӕцын, хъулӕй хъазын, алыхуызон ирон хъӕзтытӕ. Ома уӕд цы кодтой нӕ фыдӕлтӕ, куыдӕй бӕрӕг Тынг хъӕлдзӕг бӕрӕгбон уыди. Кӕд комбӕттӕны рӕстӕг уыди, уӕддӕр ацы бӕрӕгбӕттӕ тынг хъӕлдзӕг уыдысты. Ӕмӕ райсоммӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, кодтой-иу дзуӕрттӕ, ӕмӕ дзы фадат, куыд фӕзӕгъынц, зивӕг чи кӕна, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕнис мын ахӕм цӕттӕ цавӕрдӕр тутыримӕ баст чи у, ахӕм Чи нӕ кӕна, уыдон та сӕ бон у скӕнын? Чи зивӕг чи нӕ кӕна, уыдонӕн та сӕ бон уыдзӕнис Танделаты Розӕйы фӕрцы саразын йӕхицӕн. Кӕцӕйдӕр ма йӕ зонын, Розӕйы. Ды дӕр йемӕ зонгӕ дӕ. Саразын йӕхицӕн тутыримӕ баст чи у, ахӕм символтӕ. Фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр у, кӕд тутыр бирӕгъты бардуаг у, бирӕгъты бардуагӕй хонӕм, уӕддӕр сӕйрагдӕр у тутыры фыр. Ӕмӕ дзы фылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕудзӕн, уыдзӕнис мын ахӕм Мӕнӕ афтӕ ма иу гыццыл ӕмӕ нӕ оператор сиса. Фарн, фарны нысан ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр кӕй фӕнда, уыдон дзы сӕхицӕн ралыг кӕндзысты. Ӕнӕмӕнг, мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, къухыл-иу сырх ӕндах бабастой, фӕлӕ ӕндах нӕ бӕтдзыстӕм, фӕлӕ ныры царды уагимӕ абаргӕйӕ, цӕмӕй фидӕны кӕстӕртӕ йӕ зоной, кӕцӕй сӕм ӕрцыдис ацы къухылдаргӕ. Ӕмӕ скодтам Тутыры фӕдзӕхст у, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын ам иннӕрдыгӕй та фарны нысан дыууӕ фыркъайы сыкъат ӕмӕ сӕр. Мӕ ахӕмтӕ сын лӕвар кӕндзыстӕм, ома уыдзӕнис цымыдисаг, стӕй чысыл истори уӕдӕ ӕнӕ уымӕй дӕр куыд ис, мӕнӕ ахӕм ӕндӕр хуызӕн уыдзӕнис, мӕ йӕ фыццаг хуызӕг у, фӕлӕ ахӕм чысыл Тутыры историимӕ баст чи у, ахӕм хъусынгӕнинаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъусынгӕнинаг мах не рхъуыды кодтам. Хъуыды куы рцыдис, зӕгъгӕ, Тутыры бӕрӕгбон ӕхсӕнадмӕ рахӕссӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр, ме мбӕлттӕ дӕр ӕнӕ наукон кусджыты фӕрцы махӕн нӕ бон ницы баудаид ӕмӕ Фыццаг кӕмӕ бакуывтам, стыр бузныг, абон фыццаджыдӕр бузныг кӕмӕй стӕм, не ппӕт дӕр уый у Зӕлинӕйы ӕмкусӕг, филологон наукӕты кандидат Тахъазты Федар. Куы йӕм бахатыдыстӕм, уӕд Тутыры тыххӕй нын мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фыццаг къӕдзыгӕй ӕппӕты кӕройнаг стъӕлфмӕ, афтӕ нын ӕй тарвазтыл равӕрдта ӕмӕ нын ӕй бамбарын кодта, куыд кӕнгӕ у, цы кӕнгӕ у. Мӕ афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ райсом рауайдзӕнис, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Чи зоны ӕмӕ дзы аиппытӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ныридӕгӕн бӕрӕг у, уымӕн ӕмӕ ма нын тынг баххуыс кодта горӕт Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы управленийы культурӕйы управленийы разамонӕг Мӕрзойты Руслан. Уымӕн дӕр стыр бузныг ӕмӕ баныхас кодтам, ома ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр конд цӕудзӕнис республикӕйы уӕрӕх ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ уӕрӕхӕй уӕрӕхдӕр кӕндзӕн Ӕмӕ рацаздзӕн цы аипдзинӕдтӕ уа, уыдон та фидӕны Зӕлинӕйы фӕрцы, иннӕ ахуыргӕндты фӕрцы хуыздӕр кӕндзысты. Тахъазты Федармӕ раджы уыди уыцы хъуыды ахӕм бӕрӕгбон саразынмӕ. Иумӕ дӕр ыл хъуыды кодтам, фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕн сӕ сӕхи руаджы дӕр бирӕ Аслӕнбег, ма зӕгъӕм, уаргӕ куы кӕна, уӕддӕр адӕм искуы сӕ бон уыдзӕн бамбӕхсын ӕви куыд цӕудзӕн хабар? Ӕнӕмӕнг бамбӕхсын ӕмбӕхсынӕй Хуыцау бахизӕд ирон адӕмӕн сӕ. Палаткӕтӕ исты О, уымӕн ӕмӕ уыдзӕнис ирон театры фӕзы уыдзӕнис ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ фыдӕлтӕ-иу бӕрӕгбон куы кодтой, уӕд никуы хъуыды кодтой, ууыл къӕвда уардзӕн, цы уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбонӕн уыдис нысан ӕмӕ йе райсом Куы уаид фадат, уӕд сывӕриккам мӕнӕ жандармтӕ зонтыччытимӕ мӕ алкӕй дӕр хъахъхъӕниккой, фӕлӕ йӕхицӕн нысанӕн чи сывӕра, зӕгъгӕ, мӕнӕ рацӕуон ӕмӕ мӕ фыдӕлты ӕгъдауӕй гыццыл цавӕрдӕр миниуӕг базонон, уый къӕвдайы дӕр нӕ фӕтӕрсдзӕнис ӕмӕ куыд Хуыцау бахизӕд, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мын раст абарст дӕр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ӕнӕабаргӕ дӕр нӕй. Адӕймагыл зиан куы рцӕуы, мӕ ӕвӕрӕн бон алчидӕр ӕрбацӕуы, мӕнӕ фӕкӕсынц, къӕвда уары мӕ хур кӕсы. Уыйау куыд фӕцины мӕ хъыг ӕфсымӕртӕ ӕвзӕр абарст у, о, фӕлӕ адӕймаг йӕ хорзмӕ тырнгӕ куы кӕна, уӕд уымӕй рӕсугъддӕр ма цы къӕвдайы фӕстӕ ӕнӕ хурӕн нӕ ракӕсгӕ нӕй. Уый цӕгдӕр афтӕ. Ермом, ӕз ӕй нӕ зыдтон, ахӕм бӕрӕгбон ныртӕккӕ ӕркаст ӕмӕ мӕнӕ сымахмӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ уӕд бӕлвырддӕр базыдтон, цавӕр бӕрӕгбоны куыд уыдзӕн, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ бирӕтӕм, ӕвӕццӕгӕн, рохуаты уыди, фӕлӕ искуы хъӕутӕ бӕрӕг кодтой, кӕмтты хъӕуты ма афтӕ дарддӕр. Ӕви бынтон рохгонд уыд? Ӕвӕццӕгӕн, хъӕуты уӕддӕр кодтой бӕрӕг. Цыдӕртӕ ма дзы кӕнынц, зӕгъӕм, тутыры сынчытӕ, нӕ? Мӕнӕ куы загътон, Тутыры къуыри размӕ вӕййы Урсы къуыри, нӕ? Йӕ уыцы къуырийы дӕр сабаты бӕрӕг кӕнынц ахӕм бӕрӕгбон, бирӕ хъӕуты ма бирӕ бынӕтты йӕ нал бӕрӕг кӕнынц, ома рудзгуыты бон, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕнӕ сӕрфтӕ къахыны рӕстӕджы уыцы царвӕй чызджытӕ, уый дӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбонмӕ хауы, ӕмӕ чызджытӕ райсынц царв, мӕнӕ кӕмӕй скуывтой, ӕмӕ уӕлейы рудзгуытыл дзуӕрттӕ ныв кӕнын райдайынц, ома амонджын хур кӕсӕд, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ хуримӕ ӕрбацӕуы фарн хӕдзармӕ, ӕмӕ уымӕн фӕкувынц. Ӕрӕджы дӕр ма йӕ мӕнӕ Асланӕн дзырдтон йӕ телеуынынады, ӕмӕ уый дӕр цымыдисаг у. Йӕ Тутырты бӕрӕгбон дӕр бирӕтӕ хӕдзарадон куыст нал кӕнынц, нӕ, фӕлӕ раздӕр ӕмвӕндӕй се ппӕт дӕр кодтой хӕдзарон куыст. Да, хӕдзарон куыст ӕмӕ йӕ зӕгъӕм ӕрӕмбырд-иу сты, нӕ, ӕмӕ-иу скодтой мӕнӕ алыхуызон мигӕнӕнтӕ, зӕгъӕм, быдыры кусынмӕ. Ӕмӕ сӕ-иу кодтой Тутырты къуырийы ӕртыццӕджы. Уымӕн ӕмӕ сӕ хъӕд-иу ӕрбаластой, ууыл дӕр уӕлдай тыхтӕ йын лӕвӕрд иу ӕрцыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ нал кӕнынц уыцы хӕдзарады куыст. Ӕмӕ уымӕн уыцы мигӕнӕнтӕн дӕр сӕ мидис сӕфт у, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ сынчытӕ кӕнынц, бирӕтӕ ма кӕнынц сӕрак чингуытӕ ӕмӕ ну, куыд ӕй хъуыды кӕнӕм, куыд ӕй уынӕм, сырхбӕттӕнтӕ дӕр фӕбӕттынц сывӕллӕттыл, нӕ? Сӕрцыды сӕрцыдӕй сӕ хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ ком дӕр дарынц, бирӕтӕ дарынц ком ацы къуыри. Раздӕры заманы Тутырты къуыри бӕрӕг кодтой дыууӕ къуыри дӕргъы. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ фыццаг къуырийы фӕстӕ та дыццӕджы вӕййы хоры бон. Ӕмӕ йӕ хоры куывд дӕр мархойы куывдыл нымад у. Ӕмӕ йе гъдӕуттӕ дӕр тутыримӕ баст сты. Стыр бузныг уын абон кӕй ӕрбацыдыстут. Аслӕнбег, бар дын ис мӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн зӕгъай райсом цӕмӕй ӕрбацӕуой мӕ рӕсугъд сӕ бон арвитой. Уыцы бар дын дӕттын. Мӕ бон сӕм ӕрмӕстдӕр Алинӕ ӕрсидын у, йӕхицӕнӕй хӕсыл чи нымайы ӕмӕ ма иу хатт зӕгъон, гыццыл йӕ фыдӕлты истори йӕ банкъарын ӕмӕ фенын кӕй фӕнды, уымӕн ӕмӕ цы ма уа хъуамӕ уымӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ дын фадат куы уа дӕ фыдӕлты историмӕ къухӕй бавналынмӕ, дӕхи цӕстытӕй фенынмӕ, табуафси, къӕвдайӕ дӕр нӕ хъӕуы тӕрсын ӕмӕ ницӕмӕй хъӕуы тӕрсын, саккаг кӕнут ирон театры фӕзмӕ, уымӕн ӕмӕ ирон театр фӕз у ирондзинады хӕзна. Мӕнӕн та фӕнды лӕппутӕн раарфӕ кӕнын. Уыйбӕрц хъарумӕ тых сӕм кӕй разынди, мӕнӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕздахынц, ӕмӕ сын уӕлдай арфӕ кӕнын. Цас сахатӕй уыдзӕн цӕуын уырдӕм? Бӕрӕгбон ӕмткӕй райдайдзӕнис 11 сахатыл, ӕмӕ дзы уыдзӕнис, куыд фӕзӕгъынц, тематикон фӕзтӕ, кӕцыты уыдзӕнис, куыд загътон, ирон хъӕзтытӕ, алыхуызон хиирхӕфсӕн. 11 сахатӕй иу сахатмӕ, иу сахатыл райдайдзӕнис бӕрӕгбоны куыд фӕзӕгъынц, концерт, фӕлӕ концерты размӕ уыдзӕнис тутыры скуывд. Цӕмӕй йӕ чи дзы уа, уыдонӕй феной, хистӕр-иу куыд куывта, ӕмтконд куывд, уый фӕстӕ та дзы сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуа, ахӕм цавӕрдӕр иуӕгтӕ дзы бирӕ уыдзӕн. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕмӕй фӕкувынц, уый дӕр. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, о, мӕнӕ уый дӕр нын, уый та нын баххуыс кодта Зӕлинӕ йӕхӕдӕг, ома мархойы къуыри нӕу ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн растдӕр уыдзӕн Зӕлинӕ йӕхӕдӕг куы зӕгъа, куыд наукон кусӕг, цы ӕмбӕлы, цӕмӕй ӕмбӕлы кувын, уый. Раст зӕгъгӕ, рекламӕ мын дзурынц, дзурынц, зӕгъгӕ, райсом ӕрбацӕут мӕ алцыдӕр базондзысты. Цӕгӕйдӕр афтӕ мах та цӕуӕм рекламӕ стыр бузныг уын. Нӕ студийы уыдысты Хъуыссӕты Зӕлинӕ ӕмӕ Касаты Аслӕнбег. Стыр бузныг уын. Сымахӕн дӕр. Культурӕйы кусджытӕн ацы къуыри бӕрӕгбӕттӕй хъӕздыг уыди. Аивады кусӕджы бон, стӕй сӕрмагондӕй театры бон. Уӕдӕ театр сабитӕ ӕрӕджы сбӕрӕг кодта куклаты театры артистты бон. Сӕхицӕн бацӕттӕ кодтой бӕстон ӕмӕ ма адӕмӕн дӕр балӕвар кодтой удӕнцойдзинад. Цӕуыл мӕ ныхас, ууыл ӕрдзурдзыстӕм театры разамонӕг Голоты Анатолимӕ. Де хорз, Анатолий. Де зӕр хорз, Аслӕнбег. Анатолий та у Аслӕнбеджы. Хъуамӕ дын ӕхсызгон уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕдыд. Кӕй зӕгъын хъӕуы, цӕуыл мӕм хъӕуы ӕхсызгон. Мӕнӕ цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕ, цавӕр спектакль рауагътат ӕрӕджы, уый дӕр ма нын радзур. Ӕрӕджы рауагътам спектакль Нартты ӕмӕ Нарты сызгъӕрин фӕткъуы. Уыцы спектакль цӕттӕ кодтам фаронӕй нырмӕ ӕмӕ йӕ ныр нӕ къухы бафтыди ӕмӕ йӕ ивгъуыд къуыри нӕ театрдзаутӕн бавдыстам. Нӕхицӕн нӕ бӕрӕгбонмӕ ахӕм лӕвар скодтам. Райсомӕй ӕвдисдзыстӕм ӕртыккаг хатт, ӕртыккаг бон ӕмӕ иугӕр ам дӕн, уӕд уыцы уавӕрӕй спайда кӕнгӕ нӕй ӕмӕ нӕ телеуынад кӕсджытӕн дӕр дзурын, райсоммӕ хонӕм 12 сахатыл театр сабимӕ, спектакльмӕ. Кӕстӕрты-иу ракӕнут, махӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн. Ӕрмӕст ӕхсӕз азӕй фылдӕр кӕу цӕуы, ахӕм кӕстӕрты. Рӕдыд скодтон, куы дзырдтон, уӕд мӕ дӕ фыды ном загътон, мӕ салӕмттӕ йын дӕттын. Кӕд нӕм кӕсы, уӕд ын Ну, ӕвӕццӕгӕн мӕ хуымӕтӕгӕй не сдзырдта йӕ ном, уый тыххӕй мӕ спектакль цы пьесӕйыл ӕвӕрд ӕрцыди, уыцы пьесӕ ныффыста Гӕлӕуты Анатоли. Стыр бузныг ын фӕуӕд уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай, кӕд иугӕр спектаклы дзурын райдыдтам, уӕд ма иу-дыууӕ ныхасы бафтауӕм, ӕвӕццӕгӕн. Музыкӕ ныффыста Плиты Мурат спектаклӕн, ӕмӕ спектакль чи федта, уыдон иуылдӕр бафиппайдтой, музыкӕ раздӕр фыст чи нӕ уыди, ахӕм кӕй у, ӕмӕ сӕрмагондӕй нӕ спектаклӕн фыст кӕй ӕрцыди, уый. Ӕмӕ Муратӕн дӕр нӕ эфиры стыр бузныг зӕгъын. Уымӕй уӕлдай, Сценографийыл, костюмтыл, куклатыл бакуыста нӕ театры нывгӕнӕг Дзӕрӕхохты Альбинӕ. Зӕгъынмӕ хъавын, ахӕм куклатӕй ӕрӕджыты театр нӕ пайда кодта, кӕд фыццаг хатт не спайда кодта, уӕд. Мӕ зӕрды уыди бавдисын нӕ театрдзаутӕн, куыд алыхуызон у куклаты театр. Куыд цы фӕрӕзтӕ нӕм фӕзынди фӕстаг заман. Ӕмӕ иу спектаклы кӕй бон у архайын удыгас актерон дӕр. Стӕй о, афтӕ куклатимӕ дӕр. Куыд нын рауад, уый та театрдзаутӕ хъуамӕ сӕхи тӕрхон рахӕссой. Рауад, уый тыххӕй мӕ цас фехъуыстон рӕсугъд ныхӕстӕ бирӕ уыдысты, тынг бирӕ. Зӕгъ-ма мын, Аслӕнбег, дӕуӕн дӕ фыццаг куыст уыди куыд ӕвӕрӕг режиссер куклатимӕ фыццаг куыст ӕмӕ дын цавӕр зындзинӕдтимӕ уыди дын исты зындзинӕдтӕ куклатимӕ кусын ӕндӕрхуызон куыст у уый? Ну, зындзинӕдтӕ сӕ схонын ӕвӕццӕгӕн мӕнӕй, уый тыххӕй мӕ Къуыхцытӕ уӕдта афтӕ нӕ уыди? Ну, фыццаг заманты куы бавдӕлдтӕн кусыныл ацы спектакль, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаг зындзинад уыди актеры кӕй нӕ уыдтон, уый. Уый тыххӕй ма актертӕн сӕ фылдӕр ӕмбӕхст вӕййынц ширмӕйӕ, йе та куклайы чъылдымы. Ӕмӕ иу куы ӕрлӕудыстӕм кусгӕ кусын, уӕд та-иу загътон актертӕн, ракӕс-ма мӕм, нӕ дӕ уынын, зӕгъгӕ. Куклаимӕ куыд ныхас кӕнон, мӕн демӕ аныхас кӕнын фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лыстӕг хабӕрттӕ уыди, ӕндӕр коллектив мӕнӕн фыццаг бон зонгӕ нӕу. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ иумӕйаг куыстӕй алчидӕр нӕ разыйӕ баззади. Уымӕй уӕлдай зындзинад нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ дзы нырма ницы федтон. Аслӕнбег, ӕмӕ дарддӕр уӕм исты пълӕнттӕ ис Нарты кадджытӕй ма исты ӕвӕрын Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Нарты кадджыты ахӕм ӕрмӕг у, историкон ӕрмӕг, культурон ӕрмӕг ӕмӕ цас нӕ бафӕнда, уыйбӕрц саразӕм, зӕгъгӕ, уӕддӕр ма дзы баззайдзӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ фидӕны нӕ зӕрдыйы бацархайын ног спектаклыл, рагацау ӕй ныхъхъӕр кӕндзыстӕм, цы уыдзӕн, уый. Фӕлӕ Нӕ зӕрдыйы афӕдзы кӕронмӕ ма иу спектакль Нарты кадджытӕм гӕсгӕ сӕвӕрын. Стӕй та дарддӕр фидӕныл куы дзурӕм, уӕд нӕ зӕрдыйы цикл саразын Нарты кадджытӕм. Ӕмӕ ӕппынкъаддӕр дзӕбӕх куы уӕм, алцыдӕр нывыл куы уа нӕ коллективы, нӕ театры, нӕ республикӕйы, уӕд нӕ зӕрдыйы ӕппынкъаддӕр дыууӕ спектаклы афӕдз ӕвӕрын Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай нӕм ис ӕндӕр фӕндтӕ дӕр, ӕндӕр пьесӕтыл кусын. Нӕ куысты мидӕг сты дыууӕ спектаклы гыццыл сабитӕн. Уыдон хъуамӕ нӕ театрдзаутӕ феной сезоны кӕрон. Иу мӕй, мӕй мӕрдӕджы фӕстӕ, афтӕ нӕ фӕнды. Куыд рауайа, уый фендзыстӕм, фӕлӕ хъуамӕ алцыдӕр нывыл уа. Спектаклыл аныхас кодтам, ма фӕнды ма мӕ ныхас кӕнын театры тыххӕй. Уӕ театры ӕрыгон артисттӕ ис, нӕй, цавӕр уавӕры, стӕй уӕм гастрольтӕ уыдзӕн, цавӕр пълӕнттӕ уын ис уый тыххӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театр ӕрыгон фӕсивӕдӕй фидауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телеуынадгӕстӕм афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ды нӕ актрисӕ дӕ, уымӕй дӕр нӕ фӕрӕдидзӕн, мӕнӕ спектаклы иу сӕйраг роль ахъазыдтӕ, Дзерассӕйы роль. Иу, демӕ иу. Уый дӕр рӕдыд нӕ уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ис нӕм ӕрыгон фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд. Сӕ дадзинты сӕ туг афтӕ гуылф кӕны, афтӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ ӕййафын сӕ тынг зын у. Сӕ хъуыдытимӕ ӕрбацӕуынц, зӕгъынц, уӕд та мӕнӕ ахӕм фӕндӕмимӕ саразӕм. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Ӕз дӕр мӕхи нырма зӕронд адӕммӕ мӕхи нӕ нымайын, ӕз дӕр нырма мӕхи ӕрыгон нымайын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй кӕрӕдзийы хорз ӕмбарӕм. Иннӕ фарста гастрольтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрӕн йӕ цард, йӕ царды гастрольтӕ куы нӕ уа, адӕм сӕ сӕ аивад ӕрмӕст ӕрмӕст республикӕйы куы вдисӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕ уаид, фӕлӕ хъуамӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр. республикӕйы феной, цы куыст кӕнӕм, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕм и. Мах та уыдонмӕ бакӕсӕм, ӕмӕ уыд ӕмӕ истӕуыл сахуыр уыдзыстӕм, ног цӕуылдӕр. Чи зоны, мӕ уыдон сахуыр уыдзысты махыл, фӕлӕ зонын хорз у, мӕ цӕуын хъӕуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы аз нӕ тынг хъӕздыг у гастрольтӕй. Иу къуыри фӕстӕ абалц кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ, не фсымӕр, хуссайраг ӕфсымӕртӕм. Мӕ уым фӕсивӕдӕн хъуамӕ бавдисӕм дыууӕ спектаклы ирон ӕвзагыл. Фӕуыдзыстӕм дзы иу къуыри ӕппынкъаддӕр. Уый фӕстӕ майы мӕй нӕ зӕрдӕ абалц кӕнын Хъырыммӕ. Уым дӕр иу къуыри хъуамӕ гастрольтӕ раттӕм. Уымӕй уӕлдай, майы кӕрон хуындыстӕм фестивальмӕ Новосибирскмӕ. Уырдӕм дӕр ӕнӕмӕнг цӕуын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ у международон ӕппӕтдунеон, о, бузныг, Алина. Ӕппӕтдунеон фестивальмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм фестивальтӕм ӕнӕцӕугӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы фӕззӕджы гастрольтӕ Улан-Удэмӕ ӕмӕ Абхазимӕ. Абхазийы уыдыстӕм фарон, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди нӕ куыст, нӕ спектакльтӕ ӕмӕ нын тынг ныллӕгъстӕ кодтой. Иннӕ аз нӕм ӕрцӕут ӕмӕ сын хъуамӕ ацы аз аласӕм дыууӕ спектаклы. Иу дзы уыдзӕн Нарты фӕткъуы, кӕй кой кодтам, уый. Иннӕ та сӕрмагондӕй уыцы гастрольтӕм сывӕрдзыстӕм абхазаг аргъау. Ӕмӕ уыцы дыууӕ аргъауимӕ, дыууӕ спектаклимӕ абалц кӕндзыстӕм. Аслӕнбег, афтӕ зӕгъӕн, мӕнӕ театр, куклаты театр у иунӕг. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц, уникальный. Кавказы ма ис ахӕм театртӕ, ахӕм Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кавказы алы республикӕйы дӕр кӕд алы республикӕйы нӕ ис, уӕд кӕд нӕй, уӕддӕр, зӕгъӕм, Цӕцӕн республикӕйы ис, Кӕсӕг-Балхъары ис, уӕдӕ Стъараполы дӕр ис. Бирӕ не сты, фӕлӕ дзы ӕвӕццӕгӕн мӕ мах театрӕй зӕронддӕр иу нӕй. Иннӕ аз нӕ театрыл сӕххӕст уыдзӕн 24 азы. Ӕмӕ уыцы нымӕцмӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Сӕйрагдӕр цы у, ахӕм гуырӕн бонмӕ тыхджын спектакльтимӕ куы рбацӕуӕм, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис. Ӕмӕ нӕ пълан вӕрӕм спектакльтӕ, юбилейон программӕ. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, нӕ къухы бафтӕд мӕ та нӕ театрдзауты барӕвдаудзыстӕм исты хорздзинӕдтӕй. Куклатимӕ кусын, уый цымыдисаг куыст у, ууыл тынг арӕхсын хъӕуы куклатимӕ. Нӕм хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕуынц зонындзинӕдтӕ, ахуыр кӕнынц хистӕр фӕлтӕр кӕстӕры. Ӕрбӕлвырд афтӕ куы зӕгъон, о, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕрӕдидзынӕн. Мӕ фӕрӕдидзынӕн, цӕмӕй афӕдзырдӕг йеддӕмӕ мӕхӕдӕг нӕма кусын ӕмӕ ӕз цы уынын, уымӕй ӕз разы дӕн. Кӕстӕр фӕсивӕд хистӕримӕ иу ролыл кӕй кусынц, иу куклаимӕ кӕй архайынц, нӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, у сӕ ахуырдзинад у. Фӕлӕ ӕрмӕст мӕнӕ ӕрмӕст фарнӕй нӕу, куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Кӕстӕр цымыдисаг у, кӕстӕр кӕсгӕ кӕны ӕмӕ куы ницы йын дзурай, уӕддӕр ахуыр кӕндзӕн, куы йӕ фӕнда, уӕд йӕ уды куы уа, йӕ зӕрдӕйы куы уа, сахуыр кӕнын. Уӕд ахуыр кӕндзӕн. Фӕлӕ нӕ зӕрды ис фӕхонын ма ноджыдӕр ахуыргӕнджыты театрмӕ, цӕмӕй цы ӕрыгон фӕсивӕд нӕм ӕрбацыди, уыдон бӕлвырддӕр сусӕгдзинӕдтӕ базоной. Ӕртӕккӕ театр стыр санчъехтӕй цӕуы размӕ, нӕ фидӕнмӕ. Ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ фӕсте ма зайӕм. Уый тыххӕй ма абон, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны университеты ис аивӕдты факультет, фӕлӕ дзы куклатимӕ архайын нӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕ институттӕ нӕ чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ахӕм хъуыды нӕм и, ӕмӕ семӕ бастдзинад саразӕм. Ӕмӕ кӕд нӕ бон ахуыр кӕнынмӕ цыппар азмӕ йе фондз азмӕ нӕ къухы нӕ бафта, уӕд куыд мастер-класс, мастер-класс, о, цӕмӕй арвитӕм уырдӕм, йе та ахуыргӕнӕг ссӕуа махмӕ, кӕй фӕнды, уыдон ахъуыды кӕндзынӕн. Лӕмбынӕг ахъуыды кӕн. Лӕмбынӕг ахъуыды кӕндзынӕн. Ӕмӕ Махӕн дӕр бирӕ рӕстӕг нын нал и, фӕлӕ ма мӕ фӕндыд афӕрсын, ӕвӕццӕгӕн, театры пълантыл аныхас кодтам, афтӕ дарддӕр, фӕлӕ ис ис ма афтӕ ӕмӕ чи хъазы сӕйраг рольтӕ, уыдон сылгоймӕгтӕ хъазынц нӕлгоймӕгты, ӕмӕ уыимӕ исты зындзинӕдтӕ уыди уыцы актертӕн ӕви куыд? Мӕнӕн дзы зындзинадӕй ницы уыди. Актертӕн? Актертӕн, актерӕн йӕ хъысмӕт ахӕм у. Уый хъуамӕ зона нӕлгоймаджы дӕр ахъазын, сылгоймаджы дӕр. Бирӕтӕн, кӕй зӕгъын, йӕ къухы ахӕм хъуыддаг нӕ бафты, фӕлӕ театры истори, кинойы истори нын бирӕ дӕнцӕгтӕ ратдзӕн. Нӕ? Афтӕ кӕсы мӕ сӕххӕст кодтой. Махӕн та Мӕнӕн дын фӕнды мӕ ахӕм лӕвар дын скӕнынмӕ дын хуыздӕр арфӕтӕ уӕ театрӕн. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ ба. Ер ма разы ӕнӕ лӕварӕй ӕрбацыдтӕн. Иннӕ хатт мӕхи сраст кӕндзынӕн. Уӕдӕ нӕ студийы уыд театр Саби-йы аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег. Ног фембӕлдмӕ.